tid i d-ittwalin TQ5, ad nruḥ ar Bgayet, ar Bgayet, ass-agi teḍra-d yiwet akkenni n temsalt i yessefraḥen aṭas n Yiqbayliyen anda ma llan deg umaḍal. Yiwen umastan, d abugaṭu, d aqbayli di lbaṛu n Bgayet, i d-ihedṛen s teqbaylit di tnefrit neɣ di ltribunal, mi iruḥ i wakken ad iwet ɣef izerfan yakk n wid illan akkaki ttwaḥebsen, ama seg umussu n Fuṛaṛ, n tegrawla n Fuṛaṛ, neɣ wigad imi neqqar imeḥbas n timunent n tmurt taqbaylit. Waki d Ǧamal, amastan Ǧamal Ben Yub, umi iniɣ azul fell-ak a Ǧamal. Azul a Racid, azul i kra wid d-yettwalin tiliẓri TQ5, tanemmirt daɣen i kunwi i leqdic i txeddmem, d wawal i tessawaḍem i Leqbayel s umata. Tanemmirt-ik a Ǧamal, u tanemmirt mi tqebleḍ tinubga-nneɣ. Aseqsi kan amezwaru ass-agi, nniɣ-ak aṭas i tferḥeḍ, u tanemmirt-ik, akkaki, ama d kan akkaki tasuta tamaynut imastanen i d-ittmeslayen akka s teqbaylit di tnefriyin neɣ di n teɣdemt n Lezzayer, la justice algérienne. Ihi, ur yufan a Ǧamal ad d-teḥkuḍ amek i d-teḍra si tazwara. Tanemmirt, Racid, tikkelt nniḍen, nekki, en tant qu'avocat, d amastan azzayri, d amastan d win i iqeddcen f izerfan n umdan di tmurt-nneɣ. Donc, uqbel ad iliɣ d amastan, lliɣ d yiwen i yettnaṭaḥen f tutlayt n tmaziɣt neɣ f yidles amaziɣ. Donc, nkumaṣi amennuɣ asmi nella deg lycée, umbeɛd newweḍ ɣer tesdawit. Donc, nkemmel amennuɣ avec ayen i d-ǧǧan imezwura. Donc, tamsalt-agi nkumaṣi-tt uqbel ad tekcem tmaziɣt ɣer tmendawt n tmurt n Lezzayer. Déjà, nkumaṣi nettnaɣ, neqqar-d nekni s imestanen, ilaq ad nemmeslay s teqbaylit, ilaq ad nessiweḍ awal-nneɣ i wid i d-yettarran les jugements s yisem ugdud azzayri, ad ten-nessiweḍ, ad ten-nini comme quoi nekni aql-aɣ da, ur nezmir ara, ur zmireɣ ara nekkini en tant qu'avocat d amastan qui défend une cause, ad d-yaweḍ lawan anida ur ttmeslayeɣ ara s tutlayt i d-tefka yemma, donc parce que nekkini ẓriɣ, asmi lliɣ d abecṭuḥ, ad qqimeɣ, ma d-ɛeddint akka les informations, ad d-ɛeddint lexbarat, ay d-teqqar yemma, a mmi rwaḥ sami d acu i d-qqarent deg lexbarat n tmurt n Lezzayer. Donc, teqqim-iyi-d d lḥaǧa i yellan zdaxel, tettruɣ, walakin teṭṭef, tettak-iyi-d afud d ameqqran. Donc, nkumaṣi acḥal d abrid akka-yi, anida, à chaque fois qu'on essaie d'intervenir en langue, s teqbaylit-nneɣ, donc nettaf-d iɛewwiqen d imeqqranen, nettaf-d, nettwali zik uqbel yakan nekni s imestanen, ma d-yas yiwen ad d-imeslay s teqbaylit deg tribunal, ad s-inin keččini meslay-d s tutlayt taɣelnawt, lweqt-nni tutlayt taɣelnawt d taɛrabt. Donc nettwala lɛibad msakit, aṭas ur zmiren ara ad dafɛen f yiman-nsen. Donc nekni nkumaṣi déjà asmi i ṭṭfen lwacul-nni-nneɣ di Qsenṭina, widak-nni yewwin annay amaziɣ. Donc nruḥ ɣer dinna, on a plaidé s tmaziɣt, anida le juge yeǧǧa-yaɣ nemmeslay, nehder, nessaweḍ le message, malgré ahat ur yefhim ara, walakin iquder-aɣ. Nenna-tt-id daɣen, nekki yakan s yiman-iw, j'ai plaidé deg tribunal n Sidi Mḥemmed, asmi daɣen i wwin lwacul-nneɣ, asmi i wwin ilemẓiyen-nneɣ, widak daɣen n wannay amaziɣ, on a plaidé s tmaziɣt. Tikkelt-agi di Bgayet, nniɣ-as ur nezmir ara ass-agi ad ɛeddin les procès parce que wwin-d 32 d ilemẓi, wiyini d widak i d-yeffɣen deg umussu ayini n tegrawla n tmurt n Lezzayer, wwin-d daɣen ilemẓiyen nniḍen i yettnaɣen, sɛan tiktiwin anida ttnaɣen s temnaḍt n Leqbayel, ttnaɣen i wakken tamnaḍt n Leqbayel ad tesɛu azerf-is, ad tesɛu leqder. Donc nekni nebded di tama-nsen. Mais malheureusement, tikkelt-ayini, d ayen ur ttɛassaɣ ara nekkini, anida tin i yeṭṭfen axxam n teɣdemt n Bgayet, neɣ la présidente i yellan ass-ayini dinna, tenna-yi-d ur fhimeɣ ara, D'ailleurs, Alma tessexleɛ-iyi aṭas. Tekker, subitement tekker, truḥ, anida truḥ ɣer zdaxel, yedda même le bâtonnier n Bgayet. Nniɣ-as ilaq ad twaliḍ tutlayt n tmaziɣt, tutlayt taɣelnawt tunṣibt, tutlayt n tmaziɣt, tutlayt i d-newwi s idammen, ur ntettu ara 128 d ameɣras i yeɣlin deg tettuyt taberkant, ur ntettu ara widak i ikecmen ɣer leḥbus, ur ntettu ara wid yettnaɣen ar ass-a i wakken tutlayt n tmaziɣt ilaq ad tili dans les institutions de l'État, mačči ad tili kan sufella lkaɣeḍ, ad tili deg tmendawt n tmurt n Lezzayer, ad d-qqaren tutlayt n tmaziɣt, tutlayt taɣelnawt tunṣibt di Bgayet, di Bgayet quand même, anida deg wasmi d-nekker nekkni d amennuɣ, di 80, 81, 85, 2001, i wakken pour arracher le droit-nneɣ, izerf-nneɣ, i wakken ad nemmeslay s tutlayt n teqbaylit-nneɣ, ad d-yas yiwen akken yebɣu yili, akken yebɣu yili, soit deg uxxam n teɣdemt, soit au niveau d'autres institutions, ilaq tutlayt-a nekkni ad tt-nessexdem. Donc, ur zmireɣ ara ass-ayi ad qebleɣ i wakken akken yebɣu yili umdan, akken yebɣu yili un responsable, i wakken ad yekkes azref-iw, ad hedreɣ s tutlayt n tmaziɣt. Donc, nekkini, c'est un message pour les citoyens, kra win i d-yettwalin tiliẓri-nwen, ilaq tutlayt n tmaziɣt-ayi, tutlayt-ayi neɣ n teqbaylit, ilaq ad ttmeslayen, ilaq ad hedren, ilaq ad xedmen un travail de recherche. Kul yiwen zi-neɣ anda i yezmer ad tt-issiweḍ. Donc, d wayi i d iswi-inu, d wayi s wacu nekkini j'ai pris la décision, anida je vais plaider. D'ailleurs, lexmis iɛeddan daɣen llan ilemẓiyen, gar-asen ila yiwen umestan n Bgayet daɣen iɛedda akken deg uxxam n ccreɛ deg Qbu. J'ai plaidé daɣen s teqbaylit, j'ai plaidé s teqbaylit. La juge-nni, malgré ur tefhim ara, mais elle était toute contente i wakken ad twali amestan azzayri deg uxxam n teɣdemt n tmurt n Lezzayer yettmeslay s teqbaylit. Donc, ouais, c'est un message i wid iḥekmen, comme quoi nekkni mačči d wid yettamnen s lkaɣeḍ, walakin nekkni d wid i ixeddmen deg wannar, parce qu'on est des militants de terrain. Tanemmirt, tanemmirt i Ǧamal ɣef yimeslayen-agi i yessefraḥen aṭas, aṭas. D imeslayen n usirem, awal tenniḍ-t-id a Ǧamal, d ulaxer tura ad nruḥ ar tigawt, l'action. C'est ça le plus important, le blabla-nni, lhedra s waṭas, yekfa. Tura yiwen, yal yiwen, yal aqbayli deg uḥric-is, ama deg unnar akken teɣdemt, la justice, i ken-icban kenwi s imastanen, ama deg unnar n temsulta, la police, la police i yellan deg tmurt n Leqbayel ad heddren s teqbaylit, ama deg unnar iselmaden ad uɣalen ad sɣarin s teqbaylit, ama deg unnar n tedbelt, l'administration, ad uɣalen ad xeddmen lekwaɣeḍ, la mairie s teqbaylit, yukan ad qewwent akk tigawin am tigad-agi, amennuɣ asertan ad yettwakkes, axaṭer ma yella adabu-yagi yeṭṭef-aneɣ s kullec i wakken ad iɛerreb tamurt taqbaylit, imaziɣen s umata, ama d icawiyen, d imẓabiyen, d iterkiyen, ihi d acu d leqrar-ines, ma yella yugi ad yefhem d akken ilaq ad yappliki sur le terrain les lois-ines, ses propres lois, isuḍaf-ines, d akken tamendawt teqqar-d tamaziɣt d tutlayt taɣelnawt tunṣibt, ma yella yugi ad ixdem annect-agi, ma yella yesɛuẓẓeg u yerra iman-is ad d-isel, eh ben, c'est à nous, c'est à vous, à des actions tigad-agi i k-icban, ad t-yerren ad yettwaḥettem, yettwarez ad ixdem annect-agi. Wagi, ma yella yugi au niveau algérien, eh ben, qu'il lâche la décentralisation et une autonomie large, anda tamurt n Leqbayel tesɛu ses propres institutions, atan tura nekk i d-ssawaleɣ si Lkanada. Lkanada, tamurt i tt-icban, di Lkanada, Lkibek tcuba tmurt n Leqbayel. Acu kan, Lkibek yesɛa sa propre cour de justice, yesɛa sa propre police, yesɛa ses écoles, yesɛa tilivizyuwat-ines, i sen-iheddren i les Québécois s tefransist, mačči s teglizit. Ihi, tagi mu qqaren la décentralisation. Alors, ma yella yugi ad tt-ifhem udabu azzayri, eh ben, kenwi, c'est des actions ken-icban, ad yerren le peuple algérien s umata, ad ifhem timsal-agi. Wagi, tanemmirt aṭas, aṭas i l'action ki txedmeḍ, nniɣ-ak tessefreḥ-aneɣ aṭas, aṭas, d ulaxer ki t-id-tenniḍ, ad tili d amedya. Axaṭer mačči d takerḍa i nuker, Mačči ur nenɣir, ur nukir, aql-aɣ nessutur kan, effectivement, izerfan-nneɣ. Tameṭṭut taqbaylit ma truḥ ad tjuji, ad tcaṛeɛ di Tizi Uzzu neɣ di Bgayet neɣ Tubiret, amek ad s-d-awin akka un interprète ad d-interprétin si teqbaylit ɣer taɛrabt? Wagi d lɛib. C'est d lɛib ameqqran, ça veut dire ur neswi ara. Ayen bɣiɣ kan ad d-rnuɣ ɣef tayi, akken i d-nniɣ, c'est à nous, tura awal yuɣal-d ɣur-neɣ. Awal yuɣal-d ɣur-neɣ, notamment ma yella à travers votre chaîne, à travers les espaces i ɣ-d-yeggran, parce que nekkni ur ɣ-d-ggran ara aṭas les espaces anida ad nsiweḍ tamuɣli-nneɣ neɣ tiktiwin-nneɣ i yimdanen s umata ad walin d acu i yellan di tmurt-nneɣ. Ass-ayi, kra win i yellan, nniɣ-d, d amaziɣ. Kra win i yellan d amaziɣ, akken i d-tenniḍ kečči, d acawi, d atergi, kada, ilaq ad ihedder s tutlayt-is. Ilaq anda i iruḥ. Ma iruḥ ɣer la police, ilaq ad ihedder s teqbaylit. Ma iruḥ ɣer la justice, ilaq ad ihedder s tmaziɣt. Parce que iwacu? Ilaq ad walin yimdanen, tamurt n Lezzayer d tamurt qui a ratifié toutes les conventions i yellan presque di ddunit, anida il y a la convention yeɛnan izerfan n umdan, anida un magistrat, un juge, d netta i d-yiwin ad d-imeslay s tutlayt, ad yefhem winna ad iɛeddin ɣur-s. Et c'est pas le contraire. C'est pas le contraire. Donc, nekkni, j'encourage nos frères i wakken ma ad ruḥen ad ssiyin ad hedren s teqbaylit, taqbaylit i nhedder yal ass, même au niveau de la police, chacun de nous, kul yiwen zina deg umkan-is, i wakken tutlayt-ayina ad tt-nsiweḍ ar lebɣi. Sawṭ-d, tôt ou tard, akken yebɣu iṭul lḥal, ad naweḍ vers des régions, ad naweḍ vers la décentralisation, parce que ur nezmir ara ad nkemmel akka ass-ayni avec le système-ayni jacobin, parce que ayen i d-yeǧǧa wayed Fransa i t-yeǧǧan d lehlak, d aṭṭan d ameqqran. Donc nekkni, c'est à nous d'arracher leḥwayeǧ-ayni, parce que iwacu? Ma yella walaɣ ass-agi, à travers les réseaux sociaux, yiwet la vidéo n yiwet n tselmadt, donc tenna-yak nekkini d tacixt, d taselmadt n tmaziɣt, yeɛni i wakken ad s-ɣreɣ. Umbeɛd le directeur de l'école, tayini tella dans Ccawiya, tameṭṭut-agi, tenna-yak xedmen-iyi-d ad sɣurayeɣ samedi. Donc l'administration, elle est en train tout faire i wakken ur d-ttasen ara lwacul, yewweḍ-d lweqt, nnan-as atan ur tesɛiḍ ara lwacul ad yeɣren, rran tesɣuray s taɛrabt. Donc meskint tameṭṭut-ayi d tin i d-ixedmen, elle a pris son courage, anida elle s'est adressée i wid iḥekmen tamurt n Lezzayer, tenna-yas nekk ɣriɣ s tmaziɣt, ffɣeɣ d taselmadt n tmaziɣt i wakken ad sseɣreɣ s tmaziɣt. Donc wiyi imdanen am yi uḥwaǧen-aɣ nekkni, iḥwaǧen i wakken ad nbedd di tama-nsen, i wakken ad nennaɣ did-sen pour arracher le minimum-nni, nniɣ-ak, i wakken ur ttawḍen ara ad ɣ-kksen tutlayt-nneɣ. Twalaḍ a Ǧamal, amedya-k i d-tefkiḍ, il doit interpeller chaque Kabyle, Mozabite, Cawi, Tuareg, chaque Amaziɣ di tmurt n Lezzayer. Aql-aɣ mazal-aɣ di tqulhatin-nni, ad nesɣaray tamaziɣt. Alors que l'enjeu n'est pas celui-là. L'enjeu n'est pas d'enseigner tamaziɣt, mais d'enseigner en tamaziɣt. Ça veut dire quoi? Ça veut dire, c'est le primaire, ama d le bac, ad nuɣal ad nesɣaray العلوم الطبيعية, sciences naturelles, les mathématiques, lḥisab, la s teqbaylit, s tcawit, s tmẓabit, acku c'est au niveau primaire, mačči d awezɣi, mačči d ayen i iweɛren. C'est comme si tu dis au Québec, daki, anda la majorité c'est des anglophones, di le Québec ad sɣarayen le français kan, sɛan une matière, ad sɣarayen le français, maca toutes les autres matières, les mathématiques, la physique, la chimie, les sciences naturelles, ad ten-sɣarayen s l'anglais. Jamais teḍru pour des peuples éveillés. Nekkni aql-aɣ mazal ur d-nuki ara ɣef temsalt-agi. Tu viens de toucher un point très important. Il faut circuler l'histoire d'enseigner en tamaziɣt et non pas enseigner tamaziɣt. Parce que ma d-tiniḍ enseigner tamaziɣt, tesɛiḍ yiwet n ssaɛa neɣ snat di ssmana, yerna en plus, ad k-ḍeggren ar samedi, ur ttasen ara les élèves, ad k-sfeclen, ad k-rren s anga nniḍen. Tagi yakk d tixubta, d tiḥraymit, il est temps ad tettwakkes. La meilleure façon ad tettwakkes, encore une fois, il faut des hommes, des femmes courageux, i k-icban keččini, i k-icban Qader Ḥwali, i k-icban isem-is Sufyan Dekkal, ay rẓen les tabous-agi, ad tettmeslayem anda tettilim d teqbaylit, s tmaziɣt. D annect-agi i ssarameɣ ad d-yaweḍ wass ad ibeddel. Ihi, win bɣan ad tbeddel, ad ibeddel deg uxxam-is. Ihi, tamurt n Leqbayel, yewweḍ-d lawan, nekkni ara ibeddlen lecɣal s yiman-nneɣ. Ad k-ǧǧeɣ kan tura ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru, xaṭer nebɣa ad tili kan d taḥawact tamecṭuḥt, i wakken ad d-nesbeggen lferḥ-nneɣ, wayen i txedmeḍ. Tura a Ǧamal, amastan Benyub, ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru. Tanemmirt tikkelt-nni i kunwi i ɣ-d-yefkan akka-yi taswiɛt-ayi anida nniɣ-d ad d-mmeslayeɣ i wid i ken-itabaɛen, wid i d-yeẓẓaren votre chaîne télévision. Nekk ad d-iniɣ, ma yella ass-ayi i wid ad yili usirem, asirem, c'est à nous, c'est les militants ad t-izerɛen. Parce que wacu, ur d-yewwi ara ass-a ad nɛass deg udabu-ayi amesbaṭli, deg udabu i ixeddmen tikerkasin, deg udabu anida yeqqar-d lḥaǧa, ixeddem le contraire-ines, parce que wacu, yebɣa, asmi d-fkan tamaziɣt, gren-tt-id tmendawt n tmurt n Lezzayer, c'est, ils veulent, c'est une tricherie, bɣan ad ɣ-xedɛen, mais ur d-fkan ara ass-a, ur d-fkin ara les moyens i wakken tutlayt n tmaziɣt ad tesɛu amkan-is dans les institutions n tmurt n Lezzayer. Fakka, moi, je lance un appel i kra win izemren ad yexdem s tutlayt akken i d-tessawḍeḍ keččini, mačči nekkni i wid ad nexdem s tmaziɣt. Tamaziɣt, ilaq ad tili dans le domaine scientifique, ilaq ad tili dans le domaine de la recherche, ilaq ad tili dans toutes les institutions. Vous voyez, on doit être fier de ce qu'on est. Nous sommes Amazighs, je suis kabyle, et yiwen ur yezmir ad ɣ-tt-ikkes, et ça fait partie aujourd'hui de notre combat dans cette révolution. Cette révolution, ilaq ass-a ma d-neqqar nekkni s ugdud azzayri, c'est un peuple qui cherche son indépendance. Mon indépendance, nekki, asmi ad awḍeɣ di tmurt-iw, deg uxxam n tɣdemt, aql-i d amestan di tmurt n Lezzayer, ad awḍeɣ ad plaider, je vais plaider en kabyle, je vais plaider en berbère, le jour-nni ad ɛlimeɣ comme quoi je suis un homme libre, je suis un homme indépendant. On a arraché, nkemmel amennuɣ wid i d-yewwin tamunent i tmurt n Lezzayer, wwin tamunent i wakal, mais pour avoir l'indépendance, wass-a yimdanen, ilaq ad nkemmel amennuɣ-nneɣ, alma nessaweḍ tutlayt n tmaziɣt, tutlayt ad yilin dans toutes les institutions n tmurt n Lezzayer. Tanemmirt-nwen, aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, tanemmirt a Mass Amastan Ǧamal Bunyub. Ssarameɣ ad k-nemlil tikkelt nniḍen, ahat di les plaidoiries ad d-yasen ɣer zdat s teqbaylit, ad d-nsiwel. Ad ilin, ncallah, aṭas. Ad ilin aṭas, tanemmirt-ik. Ma d kenwi, d kennemti i d-iqqimen did-neɣ, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.